cardom pinila so video lang nang tum comment lang nang karju question nili invite nang tum pan answer ang pe pon pinila so video nang tum pan answer ang pon po apang sinili nang tum answer ang po isi gmail account pen keita lo youtube account ing punji lake ahok kitchen nang sat isi gmail pen ilitum 50 brand account itum semarunji isi gmail pen alitum 50 brand account semarun lapan 2 number question nili lasing baila je ini minute adsense ketal account khuli unji ahok ini amen pen isi veji adsense account khuli unji nangli jangsi hini khuli bolte nangli family amen pen nangli hem komame amen pen chi khuli nai isi amen pen isi adsense jeji khuli un lapan nangli tum jangsi computer laptop do bolte nangli tum hoda nangli tum 2-3 adsense login uni sitami nangli jangsi mobile long si login bonote nangli tum isi veji adsense account login uni jangsi nangli tum mobile silong jangsi nangli tum hini gethom adsense jangsi login de loponte nangli tum sob adsense blog eji nangli tum adsense nang than eji kasi cheri nai je nangli mobile long cc adsense account login chotni 3 number question ke nela sing bailo facebook page pen poisa long ponjima aho long paji nangli jangsi facebook page monetize jun polote nangli tum facebook pen poisa longi nangli tak criteria do nangli tum 10,000 followers to nei lapan nangli tum 3 minutes a video 30,000 hour nangli tum watch do nei nangli tum la so nangli tum apply do nei so plan nangli tum apply do nei nangli so criteria jangsi chok elo ponote nangli page monetize lo nangli tum facebook page pen nangli tum tangka long pon unpo next question la polo isi mobile long multiple youtube account login unma a question la sinili la sensana pipo ahap kata kicin nang sot nangli tum isi mobile long nangli tum ekta duita tinta nangli tum login un sola dak nangli tum switch account petok dui nangli tum la switch account long pen nangli tum kapre youtube account nangli tum login unji la pen thang problem e nangli tum isi mobile long nangli tum duita tinta login unji la ken nangli tum thang problem long pon pe the next question aku bolo youtube video social media long share nahi manang ne la hok kicin nang sot youtube long a video social media long share edit si kini jong sinang litum search along jong sinang litum top pabai ponote nang litum share edit si kimiji athema nang litum jong si share lote halada watch minutes abang kom hek thai koma me jong si short topics aning dok dianta nang share da lote hala so minute nang li video 1 second 2 second ing pupe nang li video lang le thai jong si la son jong sin lang li bang ong ul pote nang li video reng bang nangkom chat po la pe nang li video arum sidam je po mo sar solong nang li video bang vedet po la si ilitum youtube a video social media ba la son whatsapp la son ilitum share det si hakimi jong si share edelo ponote topolong ke bang ring dolo jong si share ponote also video jong si 1 second 2 second 5 second be jong si lang le delo ponte la so video ke reng avelo la ke room si dam jipo mo sars long ta la ke bang le la ke nang le tum porlo sars share nei ma la ke nang le tum si ma thapon apa ele pan si na pachini chalo the next question lo sub for sub group along adak sub dun me ma pu si nakarju actually la ke youtube policy again depo nang le video jong si lang le pin pen wa me jong si subscribe delo ponote la ke youtube tum chini dei monang li account terminated thai asinang le tung la support ta sabo chere ponai nang le video jong si prai nang le video lang le pin pe direct subscribe that ponote youtube tum chini det po je nang le sub for sub long sila support klembok asana chini ponote monang le channel terminated thai nang le channel nang delete pita ta hai asi nang le tum chere ponai play pin pen si jong si nang le nang subscribe that ponote la youtube tum automatic si chini det po je nang le asun si klembok je nang channel nang delete pita ta hai nang litum si mata ponak po sapor sap mema henoma the next question gala polo je youtube long upload a video koson si search stop along ke banji ahok like important question lo nang litum title bang
tok pa mineng title tag hini bineng lapen description long tanang litum title tag doneng title lapen description thumbnail nang litum la ke thambang important pineng nang litum jong si title long tok tap tok thulo pam tok pame mendelo lapen description jong si tok tedelo nang litum search along ke ba ang kom repo nang litum la title long ke tok haru aku nang description ta tok nang po lapen description ta nang litum tok nang po pating nang po jate nang litum search along ladak nang title along puri reach tamila description long ke tok apot jate nang search along puri jun lasi nang litum un an ke nang litum description ke tok pating nei lapen description long ta nang tag si piponi lapen tag title tag but tag ke nang litum isi word tok lok nang ni tag armu ke isi sentence si doneng nang litum jong si tag ke tok ta video karbi asam pronto lagi isi sentence kaldet po lagi nang litum search rank lang wedet po lasi nang litum jong si tag rank long pawangi pronto ranking long pawangi pronto nang litum sentence tok nei lasi sentence si nang litum tag ranking long wang po nang litum laki tham important pineng title description lapen thumbnail lapen unte nang litum tag ta tok nei yang si tok pronto melo nang litum tag ta isi word tok long nang nei nang litum si sentence si tok po nei next question lang po na next question ke lapolo YouTube monetization criteria ko pila ahok lata si kenang sat nang litum jong si monetize di pono nang litum channel 1000 subscriber do nai lapen 4000 watch hour nang litum do nang litum long strike reuse lason nang litum abede nai jong si do pono nang tum channel monetization do tai si nang litum la kita bak rule nang litum follow ko nang po lapen la criteria bang ke 1000 subscriber nang po lapen 4000 watch hour banang litum pleng bek ne the next question gala polo the YouTube channel included api mole adsense apply dun ta chok ma po la basic nang sot question lo chok ilitum YouTube account included video uploaded 1000 subscriber 1000 watch hour pleng der kita ilitum adsense apply dun me lapen aprang bang ke YouTube account khula loge niltum AdSense apply dun me non 2020 longke lar phak lo non ma ke ilitum so criteria papleng that si ilitum apply dun longke jo laba ke nang litum mathanang me nang litum 2000 subscriber pleng eta kita ba 5000 watch hour pleng eta kita nang apply me nang litum lage nang ning hang te ini question pas ini invite lo te next jauh si komen nang litum son nang pibom penting ni next aku video selanjutnya nang litum kan sarang pibom di video pan sekarang lo bye.